Also wie gesagt, die Mary is net grad e große Hilfe. So, magst vielleicht reden? Roy, can I do something for you? I was one. You still don't want to talk to me about your past. I'm sorry, Roy. I promise that if I feel strong enough, I'll tell you my story. I want to tell you something. No, let's. Ja, wenn's stark genug is, dann wird's uns noch irgendwas erzählen. Da bin ich mal gespannt, wann das mal so is. Und wir müssen wahrscheinlich da rein. Oder? Das schaut ja ganz gut aus. Das schaut net so gut aus. Scheiße, da haben wir so einen Technomanten. Alter, was wollt denn? You won't escape this time, scumbag. We know where you're hiding. Die mit dem Schädel sind da irgendwie relativ lästig. So, immer wieder mal abwehren. Oh, blöde Sau. So, jetzt aber. Jetzt kommt natürlich jeder lästige Hund noch. Ich glaub, ich geh in Deckung. So, mal schauen, wie ihm das gut, jetzt hat er das Schutzschild, gell? So, vorbei mit der Zauberei. I gotta leave this city pretty quick. So, sie ist auch wieder fit. Ja, dann können wir weitergehen. Untergrund, das hört sich schon mal ganz gut an. Granaten, das ist ganz gut. Da haben wir noch was. Und wir könnten eigentlich bei Gelegenheit wieder Pause machen, gell? Also vielleicht nach dem Besuch vom General. Da werden wir jetzt nochmal reinschauen. Denn wir werden uns einfach mal sein Gequatsche anhören. Und dann Pause machen. Erst einmal mit dem Maulwurf zerlegen. Kann man den nicht abwehren, oder wie? Dann eben auf die Tour. Scheiße, wie versennt denn das? Ja, die sind relativ lästig. Sie kommt auch nicht vorwärts. So, don liegt do wos. Hardware un Knochen. Un don liegt do hinten noch wos. Genau das Gleiche. Was? Metallschrott. Un noch mehr Knochen. Gut, un wahrscheinlich müssen mer do hinten nuffi. Un do seh ich Maulwürfe. Oida, der Große. Scheiße, alle hinter mir her. So, der Große is weg jetzt. Der is aa weg. Un scheinbar is Mary aa weg. Ich hab keine Ahnung, wo die rumliegt. Scheiße. Mit zwei Gegner hat ma schon so seine Probleme. Das Abwehren hilft gar nix. So, Alter, was tust du da? Rumliegen. Metallschrott. Da hinten waren noch Kisten. Eine explosive Falle. Und Hardware. Wieder Knochen. Sin mer da kemmen? Na, oder? Jetzt hammer Kupferrohr kriegt. Pass auf. Was hat's denn mit dem Kupferrohr auf sich? Ob das besser ist? Es ist zumindest mehr wert. Wir können es ja mal verbessern. Nemme mer da mal. Elektrokeule. So, der Griff, den nemme mer mal. Weiß ich nicht, nemme mer das so? Das ist eigentlich gleich gut, oder? Ja, ich nemm mal das Kupferrohr. Schaut eher aus wie so ein Poloschläger. So, der Große noch. Dass der gleich mal richtig Schaden nimmt. Und weg damit. Ja, die Ulti holt gar nix aus. Ach so, da geht's rein. Pass auf, da hammer noch was. Und da hinten waren wieder so Kisten. Was ist da hinten? So, ich lupf mal den her. So, weg dort. Nochmal en Stromschlag und drauf eingehaut. Weg. Reiß dich bloß zusammen. Pass auf, wir müssen aber nicht da hinten gehen. Jetzt laufen wir lieber mal zurück zum General und hören uns mal das an, was der uns zum Sagen hat. Und der war da hinten.